Aga tere hommikust kõigile! Rõõm on teid tervitada meie tippkeskuse juba 5. kohvihommikul ja infoks, et see on meie kevadise hooaja viimane kohvihommik, aga ei tasu muretseda, sest pärast tänast kohtumist on uued põnevad teemad meid ootamas juba septembris. Aga täna esineb meile Tartu Ülikooli geoinformaatika professor Evelin Uuemaa ja tema on ühtlasi ka kestliku maakasutuse tippkeskuse juht. Ja meie tippkeskuses juhib Evelin maastiku geoinformaatika töörühma. Ja see töörühm on eriline sellepärast, et meil on väga pikaajaline kogemus ruumiandmete töötluses, lisaks ka maastiku analüüsis, maakasutuse muutuste modelleerimises ja lisaks ka geograafilises modelleerimises masinõppe abil. Ja tippkeskuses vastutab töörühm selle eest, et luuagi masinõppemudeleid, mis võimaldaksid tuvastada elurikkuse ja süsinikuringe vahelisi seoseid ja kas on ka võimalik prognoosida kogu Eesti ulatuses elurikkust ja süsiniku sidumist ja emissioone. Nii et tänane teema võib-olla ongi pisut tehnilisem ja Evelin avab meile, kas ja kuidas see üldse masinõppe abil võimalik on. Kestuseks võite arvestada maksimaalselt 40 minutit, seejärel on aega ka aruteluks ja küsimusteks ja ainult siis ettekande osa salvestame ja hiljem on see järelvaadatav meie YouTube'i kanalilt, aga arutelu ja küsimusi me eraldi ei salvesta. Nii et aitäh tulemast ja annan siinkohal Evelinile üle. Aitäh, Merli, sissejuhatuse eest. Jagan kohe ekraani. Nii, jah, nagu Merli ütles, et üritan siis väikest ülevaadet anda, et kuidas me masinõpet saame süsinikuringe elurikkuse kaardistamisel kasutada Eestis. Tõenäoliselt täna ettekanne pigem on nagu selles stiilis, et kuidas me ei saa kasutada, sest võib-olla päris palju arvatakse, et masinõpe ja kaugseire on sellised lahendused, mis nüüd lahendavad kõik probleemid ära, aga seal on kindlasti palju asju saab teha, aga kindlasti on päris palju asju, mida peab arvestama, et kus tekivad ka probleemid ja kus me peame võib-olla andmeid paremini koguma, et saada neid mudeleid paremini kasutada. Aga Merli juba tegi tegelikult väga hea ülevaate meie töörühmast, et meie töörühm siis vastutab eelkõige tippkeskuses nagu modelleerimise eest. Me peame erinevad andmed kokku panema, mis tulevad nii välitööde käigus kui kaugseireandmetest ja suutme siis modelleerida üle Eesti ulatuses nii-öelda elurikkust ja süsinikuringet. Et hästi suur väljakutse ja vaatame, mis me 7 aasta jooksul ära jõuame teha. Aga mis probleemi me üritame siis lahendada eelkõige tippkeskuse raames, aga mida üldse nagu mitte ainult siis tippkeskuse raames, vaid üldse maailmas praegu selles suunas tehakse, on siis see, et meil on tegelikult välitööde käigus me kaardistame ära ainult väga väikse osa üldse kogu pinnast, et näiteks Eestis, et meil praegu tippkeskuse raames on umbes 1000 uurimisala, kust on mingisuguseid proove võetud nii elurikkuse kui ka võib-olla mullaproovide osas. Aga kui see nagu oletame, et isegi kui üks ala on 100 × 100 meetrit, mida enamasti tegelikult ei ole, või ütleme siis, et ta esindab võib-olla 1 hektarit, siis isegi kui see nii oleks, siis tegelikult nende proovidega me katame ära ainult 10 ruutkilomeetrit ehk 0,02% Eestist. Ehk et tegelikult ülejäänud Eesti kohta me võib-olla ei tea mitte midagi, aga tahaksime teada, et mis on mujal. Selles mõttes ei saa öelda, et me mitte midagi ei tea, et tegelikult nende selliste proovivõtmiste käigus või on ekspertteadmised tekkinud juba väga head, et kuidas mingisugused kas niiskustingimused, õhutemperatuur mõjutavad näiteks kasvuhoonegaase või kuidas inimtegevus mõjutab elurikkust, aga sellegi poolest ei ole me võimelised nagu väga hästi kogu lauspinnaliselt tegelikult ütlema, et mis kuskil toimub. Lisaks siia lisandub siis veel see asi, et kliima muutub, et me tegelikult tahaksime teada, et mis juhtub, kui nüüd temperatuur tõuseb või muutuvad keskkonnatingimused olulisel määral siis sellest, mis meil siiamaani on olnud, et seda oleks
soovis ka teada ja lisaks meie inimtegevus iseenesest juba, lisaks sellele, et me tekitame kliimamuutusi, on igasugused muud tegevused, mida inimene teeb ja inimese tegevus muutub ajas suhteliselt kiiresti ja on tegelikult väga intensiivne ehk et seda prognoosida oleks tegelikult ka väga oluline. Ja see on siis see probleem, mida me üritame lahendada, aga kuidas seda teha, jõuame siis, räägime edasi. Enne kui ma liigun selleni, et kuidas seda teha, ma annan hästi väikse ülevaate masinõppest üldiselt, et kuidas või mis selle alla kuuluvad. Et tihtilugu aetakse erinevad liigid sassi ja on ükskõik selline üks AI, et natukene täpsustada ja aru saada, et te saaksite paremini aru, et mida just saab kasutada, mida ei saa, siis ma teen väikse ülevaate. Et masinõppe on selline hästi lai mõiste, mille alla tegelikult kuulub sellist 3 suurt gruppi, on juhendatud masinõppe, juhendamata ja stiimulõppe. Ja juhendatud masinõppe on see, kus meil ongi väljas kogutud näiteks mingid proovid, näiteks mulla orgaanilise süsiniku kohta ja me söödame selle mudelisse sisse koos teiste keskkonnatingimuste väärtustega ja masinõpe õpib põhimõtteliselt siis need kombinatsioonid ära ja oskab prognoosida siis nende põhjal nagu mujale. Juhendamata masinõpe on see, kus me ei ole välitööde andmeid ega mitte midagi, me lihtsalt söödame talle erinevad andmed sisse ja ta üritab neid sarnasuse alusel nii-öelda klasterdada ja siis põhimõtteliselt üritab leida sealt seoseid. Või õigemini meie peame siis ütlema, et milline klaster on mis asi. Ja stiimulõpe on põhimõtteliselt selline, kus tegelikult kujutage ette, et kuidas te treenite koera, et kui koerale öelda istu, siis koer tegelikult ei tea, mis see istu tähendab, aga kui te korduvalt kordate seda ja annate talle selle eest nii-öelda mingit maiust, siis ta seostab lihtsalt ära, et ahah, see sõna istu, kui ma istun, siis ma saan maiust, ühesõnaga ta paneb need 2 asja kokku, mitte et ta teaks, mis tähendab nagu istu. Ja sama on põhimõtteliselt masinõppes võimalik ka, et anda nii-öelda masinale sisendit, et mis on õige vale nii-öelda valik ja siis selle pealt masin hakkab nii-öelda treenima. Juhendatud masinõppe jaguneb veel omakorda 2 regressiooniks ja ütleme siis ülesanded, millega seda lahendatakse, on regressioon ja klassifikatsioon, et need on 2 suurt klassi. Ja regressioon on põhimõtteliselt see, kus me üritame ennustada või prognoosida siis arvulisi väärtuseid. Näiteks mulla orgaaniline süsinik ongi, et meil on numbrid 0-st kuni 100-ni, näiteks protsent või mis iganes. Et see on, mida me teeme nii-öelda regressiooniga. Ja selle all meetodid tavaliselt, mida kasutatakse, ongi otsustuspuud ja näiteks lineaarne regressioon võite ka masinõppe alla panna, sest ta on klassikalises mõttes võib-olla küll mitte, aga ta õpib andmetest ja logistiline regressioon näiteks, aga siin on neid meetodeid rohkem. Täna edaspidi ma peamiselt räägingi tegelikult siis sellest regressioonist ja otsustuspuust. Siis teine suur klass on klassifikatsioon, kus me õpetame põhimõtteliselt või kasutame mudelit siis selle jaoks, et klassifitseerida asju millekski, näiteks maakatteklassi, et õpetame mudelit, treenime ära, et ta tunneks ära metsa, niidu, märgala ja nii edasi. Või siis klassikaline näide, kui me tahame tuvastada ära kassid ja koerad, et erista neid, et see on näiteks ka klassifitseerimine. Ja juhendamata õppes on, nagu ma ütlesin, et seal me tegelikult ei anna ette siis andmeväärtuseid, enne talle mitte midagi masinõppele ja masinõppe siis põhimõtteliselt on 2 varianti, et tehakse lihtsalt näiteks klasterdamist, et üritatakse leida sarnased grupid ja siis hiljem ütleme, et näiteks see grupp tunnuseid on tõenäoliselt see või näiteks, et ja see põhimõtteliselt töötab niimoodi. Ja teine variant on dimensionaalsuse vähendamine, põhimõtteliselt nagu peakomponent analüüs, et pannakse kõik sisse, ta üritab leida siis erinevad sarnased komponendid ja meie siis jälle ütleme, et mis on mis tegelikult. Ja kõige selle all või ütleme nii, et kõikide nende klasside alla kuulub ka tegelikult süvaõppe, võib olla nii juhendatud, juhendamata kui ka stiimulõppe, et see on lihtsalt eraldi grupp meetodeid, millest mina täna konkreetselt ei räägi siis süvaõppest, et mina räägin siis konkreetselt sellest osast peamiselt ja klassifikatsioonist ma ka väga ei räägi, sest need on nii suured erinevad tüübid tegelikult. Aga süvaõppest võin öelda siis ette seda, et sellest on tulemas meil sügisel kohvihommik, sellepärast et me just avaldasime artikli, kuidas süvaõppega kuivenduskraave siis tuvastada, et kes tahab juba enne lugeda, siis selle kohta ilmus ka Novaatoris eelmine nädal ja see artikkel on ilmunud, aga me teeme selle kohta siis eraldi
kohvihommiku. Aga tulles siis nüüd regressiooni ja otsustuspuude juurde, mida me peamiselt kasutame siis, ütleme siis elurikkuse süsinikuringe kaardistamisel Eesti tasandil. Et jällegi natuke tausta, et kuidas otsustusmets töötab, on nii, et kuidas see masinõpe siis töötab, on tegelikult üsna sarnaselt nagu inimenegi õpib. Et kui meil on näiteks on meil siin siis kauss erinevate puuviljadega, siis hakkame neid erinevate tunnuste järgi grupeerima, et näiteks suuruse järgi, et kas suurus on suurem kui 3 sentimeetrit või ja põhimõtteliselt kui ei ole näiteks, et siia lähevad kirsid ja siia lähevad kõik, mis siis, ütleme siis, kus diameeter on siis näiteks ei ole suurem kui 3 sentimeetrit, lähevad siia kaussi ja kui on suurem, siis lähevad siia ja siin on nüüd edasi vaatame näiteks, et värvi, et kas värv on oranž, kui on oranž, siis lähevad siia, kui ei ole, siis lähevad siia. Ja tegelikult selle järgi me hakkame nii-öelda sorteerima. Tegelikult taas, kui te vaatate, väike laps hakkab samamoodi või teeme, tegelikult on üsna sarnane süsteem. Kuidas masin seda eristab, ütleme, et siin jälle sõltub natuke sellest, et kas me teeme klassifitseerimist, siin antud juhul on klassifitseerimine, et me klassifitseerime asju või me teeme regressiooni, et klassifitseerimise puhul vaadataksegi, et kui suur on määramatus, selleks on oma Gini indeksid vaadatakse, ehk et määramatu sealt, kui suur on siis lihtsustatud, et ühe sarnasus või ütleme siis määramatus pigem, et kui suur on erinevus, nii-öelda erinevat tüüpi asjad on seal sees. Ja mida väiksemaks see läheb, seda parem nii-öelda klassifikatsioon on, ehk mida sarnasemad on objektid, seda paremaks see läheb. Ja miks seda kutsutakse siis metsaks, on see, et tegelikult nii-öelda ta koosneb paljudest mudelitest, ehk et tehakse tegelikult üks mudel, mille tulemus näiteks on õun, ja tehakse neid võib-olla 100 või 200 tükki, iga mudel annab mitte erineva, aga ütleme, et nad võivad anda erinevaid tulemusi, et üks ütleb, et on õun, teine ütleb, et on pirn või sidrun ja lõppkokkuvõttes tulemus tehakse siis selle järgi, et nii-öelda enamus hääletused, see, mis enamus puid või enamus neid mudeleid ütleb, see on siis lõpptulemus, ehk siin näiteks enamus ütles, et õun, siis tulebki enamuseks tuleb nagu õun. Et sellest tuleb näiteks otsustusmets, kui selline mudeli nimi, mis on Random Forest, mis on üks enamlevinumaid kasutuses olevaid mudeleid, kasutab siis sellist meetodit. Aga kuidas me saame siis näiteks seda otsustusmetsa masinõppes või nii-öelda kaardistamiseks kasutada. Selle jaoks on meil vaja siis tegelikult välitööde käigus ikkagi treeningandmeid. See on tavaliselt, otsustusmets on põhimõtteliselt juhendatud masinõpe ja see on efektiivsem üldiselt sellisel juhul, et meil on vaja mõõtmisandmed, kui palju midagi kuskil on, et kui palju meil on kas erinevad ja mis liigid on ja kui palju meil näiteks ma ei tea, orgaaniline süsinik või mis iganes kasvuhoonegaaside emissioon CO2. Ja need on kuskil kohas ruumis ja selle sama kohta on meil vaja siis enamasti, mida kasutatakse, ongi siis kaugseirest saadavad keskkonnatingimused, näiteks, et neil on võimalik lauspinnaliselt siis kaardistada kas temperatuur, mullaniiskus, erinevad spektraalsed väärtused kaugseirest. Ja kui me nüüd paneme need kihid kokku, siis põhimõtteliselt masinõppele söödakse sisse, et selle ühe punkti juures on näiteks selline väärtus, mis on väljas mõõdetud ja sellised keskkonnatingimused, mis tulevad siis kaugseirest, enamasti kaugseirest ja selle põhjal treenitakse mudel ja siis on võimalik ennustada kõikidesse nendesse punktidesse, kus me tegelikult mõõtnud ei ole, samamoodi siis väärtus. See eeldab siis seda, et meil on lauspinnaliselt, ütleme, kui me tahame kogu Eesti kaarti teha, siis meil on vaja lauspinnaliselt kaugseire andmeid või neid muid keskkonnategureid, mille pealt me ennustame. Ja üldiselt eeldab ka see seda, et on olemas siis seos keskkonnatingimustega et näiteks, et mida iganes me ennustame või prognoosime, see peab olema üsna heas seoses mingisuguste keskkonnatingimustega, et kas niiskus, temperatuur, nõlvakalle, mis iganes. Kui seal mingeid seoseid ei ole, siis tegelikult ei ole võimalik väga mitte midagi masinõppega teha. Ega ka kaugseirega mitte. Näitena siis praegu, mis meil on näiteks tehtud, on mullaorgaaniline süsinik, on modelleeritud kogu Eesti ulatuses erinevatest parameetritest
et siin on küll, eelis on siis see, et Eestis on üsna hea mullakaart olemas ja me ei kasutanud ainult kaugseeret, vaid tegelikult kasutuses oli mullakaart ise, et ja tema lõimis ja need annavad päris palju infot. Ja lisaks siis oli kaugseerest küll NDVI, mis on siis timecut'e indeks, aga olulised parameetrid mullaorganismi süsniku puhul on üsna siis reljeefi parameetrid, näiteks niiskuse indeks ja nõlvakalle. Ja põhimõtteliselt jah, on võimalik, me oleme tegelikult teinud ta ülepinnaliselt, siin see mudeli täpsus on umbes kuskil 58% varieerusest ta kirjeldab ära, aga siin on päris palju ebatäpsuseid, sellepärast et olenevalt sellest, kus meil need andmed on kogutud, räägin sellest natuke hiljem, on siin teatud kohtades kindlasti suuremad ebatäpsused. Aga mida see mis on siis nagu otsustusmetsa või üldse sellise regressiooni või ütleme siis masinõppe eelis, mitte siis süvaõppel eelis on see, et meil on võimalik tegelikult näha ka mudeli sisse, et ei ole nagu päris musta kasti meetod, on võimalik näha, mis mudelisse panustab, et näiteks siin on näha siis, et topograafiline märguse indeks, et mida suurem on nii-öelda see topograafiline märguse indeks, seda suurem üldiselt on mullaorgaanilise süsiniku väärtus, mis on üsna loogiline. Ja teine asi on siis, on võimalik näha siis SHAP-väärtused, mida kasutatakse masinaõppes, põhimõtteliselt näitavad siis iga tunnuse, mida me modelleerimises või prognoosimises kasutame, nende panust nii-öelda mudelisse ja ta näitab ära ka siis selle suuna, et milline see seos on, et näiteks siin on siis savi protsent, ütleme see tuleneb sellest, kuidas mullakaart on või S-soil õigemini on tehtud, et seal oli savi ja turvas on nagu ühes klassis, et siin on näha, et mida suurem on selle protsent, seda suurem on orgaanilise süsiniku protsent. Ja näiteks nõlvakalle on negatiivses seoses, et mida suurem on nõlvakalle, seda väiksem on orgaanilise süsiniku protsent, mis on üsna loogilised seosed. Ja see ulatus siin näitab siis seda, et mida suurem on see ulatus, seda suurem on mõju mudelile sellel parameetril konkreetselt, aga näiteks on näha, et mõned parameetrid on juba väga väikse mõjuga, et nad ei ole tegelikult väga olulised mudelis. Ja põhimõtteliselt on võimalik minna, ütleme, et kui meil praegu mullastikukaart on tegelikult selliste polügoonidena, et selle mõõtkava on umbes 1/10,000, siis tänu kaugseire on põhimõtteliselt võimalik minna täpsemaks, et on võimalik sinna 10 meetrit, kui meil on sentineeli andmed või ka ütleme siis reljeefi andmed on meil detailsemad, et ütleme 10 meetrit, reljeef on tegelikult isegi 1 meeter, et siis on võimalik minna täpsemaks, et kui meil on need ennustavad parameetrid on, ütleme 10-meetrise lahutusega, siis me saame minna ka orgaanilise süsiniku, ütleme prognoosist täpsemaks nii-öelda. Siin on aga üks suur aga on see, et kui meil tegelikult mõõtmisandmeid ei ole nii detailselt, siis tegelikult me ei saa nagu päris hästi seda mudelit valideerida, et me näeme, et näiteks siin see polügoon on, ütleme siis mullastikukaardil on ta lihtsalt ühe väärtusega, et näiteks, et ma ei tea, 20% on orgaaniline süsinik ja siin ta varieerub. Siis me tegelikult ei tea, et kas see on nii või ei ole, sest meil ei ole päris täpselt nagu mõõtmisandmeid, et öelda, et see tegelikult see varieeruvus on selline. Et mis praegu on ka tegelikult siis ühe projekti raames ka täiendamisel, mul 2 projekt on Keskkonnaagentuuriga koostöös tegemisel ja MEDKi ja Maaülikooliga. Et siin on vaja tegelikult siis täpsustavaid andmeid, et see detailsus on natukene nagu näiline võib-olla. Teine näide, mida me praegu juba natuke oleme tippkeskuse raames vaadanud, on, kus meil on mõõtmisandmed, on siis meie Elurikkuse Aveliina Helmi poolt juhitavat rühma poolt on siis biomass niitudel. Ja siin on siis umbes üle 100 punkti ja siin tuli, ütleme, vaatasime siis ainult kaugseire Sentineli andmeid, et me ei kasutanud mitte midagi maapealset selles mõttes, et ei kasutanud mullastikku ega mitte mingisugused lisaparameetrid, et eeldus oli see, et me saame ainult kaugseire pealt äkki kuidagi mingisuguse lähendi siis biomassile. Ja tegelikult mudeli tulemus oli üsnagi hea, et R-ruut on 0,48, kirjeldab ära 48%. Aga siin on nüüd see aga, et see töötab ainult siis selliste niitude peal, kus ei ole puid, ehk et sest nii kui on puu, siis see biomass on vigane selles mõttes, et võtab selle puu biomassi, mitte seda rohtset biomassi, et kui me hindame ainult rohtset biomassi, ehk et see töötab ainult väga piiratud aladel.
ja selle kirjeldab ära ainult nagu 48%, et tegelikult ikkagi viga on nagu 50% vabalt. Aga positiivne on see jah, et tegelikult kaugseire, ütleme siis indikaatoritega, et P8 on siis lähisinfra, et on tegelikult väga loogiline seos, et mida see peegeldub väga hästi taimkattelt tagasi, et tal on positiivne seos, mida suurem selle väärtus, seda rohkem nii-öelda biomassi, rohtset biomassi niitudel oli. BSI on paljapinnase indeks, mis on kombinatsioon erinevatest kanalitest ja see on negatiivses seoses, et mida suurem on paljapinna indeks, seda vähem on biomassi, mis on jällegi loogiline. Ja siin on ka näitena siis, et tegelikult alati siis masinaõppes tuleb võtta või modelleerimisest tuleb võtta treeningandmed ja testandmed eraldi, et meil on testandmed siis selle jaoks, et vaadata, et kas mudel tegelikult töötab nende andmete peal, mida ta ei ole näinud. Ja siin on siis treeningandmete puhul kui on siis tegelik rohtne biomass, mis on mõõdetud, pandud korralt, ütleme siis vastamisi ennustatud rohtse biomassiga ja siis on see suhteliselt hea tulemus, et on 59%, aga kui see panna siis nüüd testimisandmete peale, siis on see natukene madalam, aga sellegipoolest on nagu üsna hea seos olemas. Aga nagu ma ütlesin, et täna ma räägin natuke rohkem võib-olla siis sellest, et mida või mis on tegelikult need väljakutsed, et see kõik ei ole nii lihtne, et on asju, mida saab teha, on asju, mida ei saa teha. Et eelkõige ütleme siis elurikkuse kaardistamisel näiteks ei ole võimalik eriti hästi kaardistada üksikuid liike. No ma isegi räägin ainult praegu ütleme taimedest, loomadest me ei räägi, sest nemad liiguvad ja see on palju keerulisem. Et ütleme siis taimede puhul üksikuid liike on päris raske, pigem on võimalik kaardistada jah elupaika või siis leida lähendeid üldisele elurikkusele, et näiteks, et üldine liikide arv mingis piirkonnas ja seda ka nagu mingis piirkonnas pigem nagu sellise, ütleme ongi, et räägime hektarist või suurematest aladest, mitte nagu väga sentimeetri täpsusega, sellepärast et satelliidi andmed, mille pealt me peaksime nagu masinaõppemudelit treenima, ei võimalda sellist täpsust. Isegi kui me kasutaksime ülidetailset või ülitäpseid satelliite, näiteks on 3-meetrise resolutsiooniga, siis need on pigem on seal müra päris palju. Ehk et see ei pruugi ka paremat tulemust tegelikult anda, kui me kasutame siis kommertssatelliitide andmeid. Lisaks on probleem see, et spektraalselt ehk siis kaugseire andmete seisukohast võivad väga erinevad elupaigad ja olla sarnased spektraalselt, mis tähendab seda, et neil on väga täpselt peaaegu samasugune spektraalne signaal ja siis ei ole neid võimalik tegelikult eristada ühte teisest. Ehk et teil võivad väga paljud erinevad liigid või elupaigad olla väga ühtemoodi ja see teeb nende eristamise tegelikult siis raskeks. Mida väga halvasti saab kaardistada või ei saa hästi kaardistada, on siis metsaalune taimestik ja elurikkus, sellepärast et sõltub sellest, ütleme siis puude võradest, aga üldiselt sinna alla me tegelikult väga hästi ei näe. Radariga midagi näeb, aga seal on ka oma piirangud, ehk et see tuleb väga lähendile nii-öelda, et see täpsus või ebatäpsus või määramatus läheb väga suureks seal. Biomassi saab natukene paremini, näiteks lidariga koos, aga jah, elurikkus on keerulisem. Ja probleemiks on siis see, nagu juba olen ka maininud, et maa pealt me enamasti mõõdame elurikkust väga väikesel alal. Seda on tegelikult väga raske mõõta, et kui me välitööde käigus mõõdame tavaliselt taimi mingi meeter korda meeter ja heal juhul me teeme siis hinnangu, et võib-olla mis seal ümberringi on, aga satelliitidel meil andmed on 10 meetrit piksel ja suurem tavaliselt, ehk et need kaks omavahel kokku juba tuleb päris suur määramatus, ehk et pigem nagu me saame rääkida nagu aladest, mitte et täpselt sellest 10 meetrist piksel on nüüd täpselt selline väärtus, et ta annab nagu pigem alaliselt hinnangu, isegi kui meil on piksel 10 meetrit. Süsinikuringe kaardistamisel on natukene teised väljakutsed. Üsna teada-tuntud on see, et maa alla me väga hästi ei näe, sellepärast et kuna kaugseire sinna väga ei näe, siis ei ole meil võimalik masinaõppega ka mitte mingisugust mudelit sinna väga hästi luua. Ehk et jällegi me saame mingisuguseid lähendeid, et maapealne võib-olla peegeldab mingil määral maa alust, aga see on väga lähend jällegi. Ehk et maa alust on keeruline hinnata kaugseire ja masinaõppe kombinatsioonis. Siis masinaõppega või ütleme, masinaõppe ja kaugseire kombinatsioonis saab kätte siis enam-vähem üldiselt süsinikuvaru, ehk et näiteks biomass, maapealne biomass ja võib-olla mulla orgaaniline süsinik.
aga dünaamikat on jällegi raskem hinnata, ehk et siis ajalist muutust, mida me tavaliselt ka tahame, just seda ajalist dünaamikat. Noh, mis on enam-vähem realistlik, on siis aastase sammuga, sellepärast et probleem on selles, et meil need keskkonnatunnused, millest me ennustame, meil ei ole neid andmeid, et need muutuvad ja see ei muutugi nendega seoses nagu nii kiiresti. Detailsemalt, et aastase sammuga enam-vähem on võimalik midagi ennustada. Teatud asju on võimalik ka ennustada muidugi, ütleme siis tõesti tunniajalise sammuga, aga üleriigiliselt läheb see juba väga veel nagu keeruline, et seal veel teadus võib-olla ei ole päris sealmaal. Detailsemal tasemel siiamaani ikkagi kasutatakse väga palju füüsikalisi mudeleid, ehk et kus on teada, et mis protsessid mõjutavad. Masinõppes on ka võimalik teada ja sinnapoole see liigubki, et kombineeritakse omavahel masinõppe ja füüsikalised mudelid, et masinõppesse pannakse nii-öelda see ekspertteadmine ja siis on võimalik, ütleme siis paremini modelleerida neid asju. Probleemiks on veel see, et süsinikuringe seisukohast on meil enamasti siiamaani mõõtmised on aegread. Ehk et meil on ühes kohas on ülidetailne aegrida, aga see on ainult ühes kohas ja neid kohti on meil Eestis väga vähe. Et näiteks meil on edimastid, ma ei tea, 10-20 tükki, ei ole 20-ki. Aga me selle 20 või 10 pealt ei ole võimelised tegelikult, see detailne aegrida ei aita meil ennustada ruumiliselt. Ehk et siis seal peab nagu siis ekstra mõõtmisi tegema väga palju kuskil mujal, kus enne pole tehtud. Ja siis meil muidugi jälle jääb see ajaline komponent puudu. Ehk et ütleme, kasvuhoonegaaside emissiooni on äärmiselt raske nagu ruumiliselt ja ajaliselt modelleerida, sest selle proovide võtmine on äärmiselt ajamahukas ja töömahukas. Ehk et see nagu ruumis ja ajas 2 asja kokku panna on väga suur väljakutse. Mida me samuti ei saa väga hästi teha lihtsalt andmete puudumise tõttu on näiteks maakasutuse praktikate ja majandamise mõju elurikkusele süsinikuringele, sellepärast et me lihtsalt ei ole neid andmeid. Et me ei ole neid andmeid kogunud, et millist maakasutuse praktikat on kasutatud või millist majandusvõtet on kasutatud või kuidas metsa on majandatud. Selle kohta ei ole piisavalt detailseid andmeid, et seda mudelisse sisse sööta ja seal on see ajaline faktor ka, et see peaks siis kogu aeg ajas olema olemas, et seda üldse modelleerida. Ja tulles siis selle juurde, et me tahame tegelikult näha, milline meil on ajas muutus nüüd, eriti kui inimtegevus, ütleme, et me kas muudame poliitikat ja sellest lähtuvalt meil näiteks midagi muutub või üleüldse lihtsalt inimeste rahvastiku arv tõuseb ja meie majandamine muutub intensiivsemaks või siis kliima muutub ja kõik see kombinatsioonis, siis probleem on praegu selles, et üldiselt siiamaani kõik mudelid töötavad, et mudel õpib varasematest asjadest, ütleme ajast, ajalooliselt siis mis on toimunud. Et siin on näiteks mingisugune parameeter, et ta näiteks on ajas niimoodi käitunud ja kui ta nüüd selle pealt peaks edasi ennustama, siis ta põhimõtteliselt ennustaks umbes samasugust mustrit edasi. Aga kui nüüd toimub mingi oluline muudatus, mida mudel ei ole tegelikult enne näinud, sellepärast et pole seda enne teinud või pole sellist kliimamuutust olnud, siis tegelikult muutub see parameeter hoopis teistmoodi ja seda on väga raske masinõppel või millel iganes ette näha, sest me tegelikult ei tea, sest seda pole lihtsalt enne olnud. Ja see on praegust eriti kliimamuutuste ja ütleme siis selle inimtegevuse muutuse seisukohast on päris suureks väljakutseks igasugusele modelleerimisele, et kui siiamaani on see modelleerimine töötanud päris hästi, et ajas tagasi vaadates ja siis prognoosime lihtsalt edasi, siis nüüd see nagu nii hästi enam ei tööta kahjuks. Siis ma põgusalt räägin ka natukene masinõppemudelite spetsiifilistest, et enne olid nagu, ütleme siis elurikkuse ja süsinikuringe seisukohast, aga masinõppel on nagu enda lihtsalt tehniliselt spetsiifilised probleemid. Eelkõige need samad ohud, et ollakse võib-olla liiga optimistlik, et paneme kõik asjad masinõppesse ja tuleb kohe midagi välja. Põhimõtteliselt tuleb ja see ongi see probleem, et neid kiputakse nagu võtma liiga kergekäeliselt. Et tegelikult on siis oluline, eriti selliste keskkonna parameetrite prognoosimisel või modelleerimisel on vaja siis teada tegelikult neid põhjuslikke seoseid, et me ei tee valesid järeldusi, sest masinõpe on äärmiselt efektiivne leidmaks seoseid, kus ütleme siis kunstlikke seoseid seal, kus neid tegelikult ei eksisteeri. Ehk et alati peab sinna mudelisse sisse vaatama. Klassikaline näide on see, et me võime leida korrelatsiooni mille iganes vahel, et jäetise müük ja päikesepõletuste hulk ja siis kas see nüüd tegelikult on põhjuslik seos või ei ole, seal isegi võib-olla on mingi seos, aga põhimõtteliselt on võimalik panna omavahel korrelatsiooni palju asju, aga see ei tähenda see, et nad omavahel tegelikult on seotud.
siis ületreenimine on väga suur oht masinõppemudelites. Et siin on näide, mida ma olen ka juba varem näidanud erinevates ettekannetes, et näiteks sama taimkatteindeksi seos näiteks mulla orgaanilise süsinikuga, et meil on kaks mudelit, mille ühel on siis R-ruut on siis 0,72, mis on niisugune okei, aga mitte väga, ja teisel on 0,99. Et siin on näha, et mudel on nagu õppinud ära iga väikse punkti, mis tundub nagu, et kui te vaatate lihtsalt R-ruutu, siis on ta väga hea, aga kui see tegelikult nii on, kui me näiteks lisame siia siis uued andmepunktid, need rohelised andmepunktid on siis uued andmepunktid, mida mudel pole enne näinud, siis tegelikult see mudel on kehva, sest ta ei oska nende uute andmepunktidega mitte midagi teha, sest ta on treenitud nagu täpselt iga eelmise punkti järgi ainult. Samas kui see teine mudel, mis oli natukene kehvem alguses, on nii-öelda robustsem selles mõttes, et kui tulevad uued punktid, siis ta suudab neid ikkagi päris hästi ennustada. Aga tihtilugu, mis masinõppes tehakse, on täpselt see variant, et üritatakse saada nagu maksimaalne R-ruut, et väga hea oleks see mudeli kirjeldamisjõud, aga see tavaliselt ei ole tegelikult väga hea, sest ta on ilmselgelt ületreenitud. Siis välitööde andmete esinduslikkus, et see on praegu nagu hästi suur, mitte probleem, aga on väljakutse mitte ainult Eestis, vaid igal pool mujal maailmas, et kui me oleme siiamaani, on meil andmeid kogutud siis eelkõige selle järgi, et kus meil nagu ongi, et kas on kaitsealad või mingid olulised huvipakkuvad objektid või me oleme tahtnud mingid protsessidest aru saada, siis me ei ole kunagi andmeid kogunud tegelikult masinõppe jaoks ja seal on hoopis teised asjad tulevad mängu. Ja esmapilgul tundub, et väga lihtne oleks ju, teeme näiteks niisuguse regulaarse võrestiku ja lähme korjame lihtsalt igast punktist ja siis ongi meil nagu kogu Eesti kaetud, siis tegelikult see üldsegi ei tööta. Ja kohe näitan siis miks. Eelkõige siis sellepärast, et Eestis ei ole meie keskkonnatingimused ei ole ruumis niimoodi regulaarselt jaotunud, et nad on väga ebaregulaarselt jaotunud ja kuskil on midagi rohkem ja kuskil on midagi vähem. Mis meil siiamaani on nagu kuidas on tehtud, on mõõtmisi siis niimoodi, et mitte et neid oleks valesti tehtud, neid ongi tehtud millegi muu jaoks, et need ei ole lihtsalt masinõppe jaoks tehtud. On siis see, et meil on tegelikult tasakaalustamata valim, ehk neid proovid masinõppe jaoks on nagu nii-öelda tasakaalustatamata selles mõttes, et näiteks, et kui meil on, ütleme ennustada tunnust, me võime oletada, et näiteks, et elurikkus, siis enamasti näiteks elurikkuse andmeid on meil siiamaani kogutud just sellistes kohtades, kus on elurikkus suhteliselt kõrge. Sest need on lihtsalt huvi pakkuvad, et kus on erinevad liigid ja kus on neid rohkem. Aga väga vähe on käidud mõõtmas kuskil parkimisplatsides või täiesti suvalistes kohtades, mis on üsna nagu elurikkuse vaesed. Ja meie andmete jaotus sellisel juhul on niimoodi, et meil on mõõdetud niimoodi, et meil on hästi palju andmeid siin, kus on nagu näiteks kõrge elurikkus. Aga meil ei ole nagu eriti andmeid siin. Aga mis tegelik jaotus võib-olla, kui me Eestis nagu vaatame, mis tegelik jaotus on see, et tegelikult meil alasid, kus on nagu väiksem elurikkus, on tõenäoliselt päris palju ja neid alasid on tegelikult pigem vähem. Aga kui me seal nüüd mudelisse söödame sisse sellise treeninga andmed, siis ta kipubki rohkem ennustama veel niisugust väga optimistlikku pilti, et meil on päris hästi, sest et kui ta peaks selle jaotuse pealt hakkama ennustama kuskile parkimisplatsidesse, siis ta ei oska lihtsalt ennustada, sellepärast et ta ei ole seda kunagi näinud ja siis ta hakkab sinna leiutama mingisuguseid pigem optimistlikke hinnanguid, sõltuvalt siis sellest, kuidas meil jaotus on. Ja võib-olla ka siis niimoodi juhtunud, et näiteks meil on, oletame sama elurikkus näiteks või mingi muu näitaja on meil mõõdetud või õigemini on siis selline jaotus, et tavaliselt ta pigem kipub olema niipidi, et siin on nagu rohkem, aga meie mõõtmised on näiteks niimoodi, et suhteliselt üle platsi on mõõdetud, aga siis näiteks on mingi vahemik, me ei ole nagu on siis mingid vahemikud, kus me ei ole nagu mitte midagi mõõtnud. Ja siin jällegi me saame nagu mudeli teha, aga see mudeli määramatus muutub just siin piirkonnas väga suureks, sest ta ei ole kunagi näinud sellist andmekombinatsiooni ja ta tõenäoliselt hakkab siia midagi ennustama, aga me tegelikult ei tea, mis seal toimub. Ja see on nagu see ettevaatlik, peab olema nagu ettevaatlik. Mida saab teha, on see, et on siis välja mõeldud masinõppes selline asi nagu mudeli rakendusala printsiip. Ehk et meil on võimalik välja arvutada kõik nii-öelda keskkonnatingimuste kombinatsioonid, mis meil üldse nagu siis, mida me mudelis kasutame ja meie mida me oleme mõõtnud.
ja me saame sellest arvutada siis selle kombinatsioon, ütleme siis välja, et kus kohas, mida mudel on nagu põhimõtteliselt näinud ja mida ta ei ole näinud, et kus siis mudelit saab nagu usaldusväärselt kasutada ja kus ei saa. Et näiteks siin on mulla orgaanilise süsiniku kaart, mis on prognoositud masinõppega ja me oleme arvutanud näiteks mulla orgaanilise süsiniku kohta on välja arvatud, et see punasega ala on siis see, kus praeguste proovi võtmiste järgi on ebamäärasus väga suur, ehk et mudel ei ole tegelikult seda kombinatsiooni keskkonnatingimustest näinud ja sinna põhimõtteliselt peaks sealt nagu proove juurde võtma, et tegelikult mudelit paremaks või ütleme siis usaldusväärsemaks teha. Ja noh, ütleme ongi, et tegelikult on välja töötatud erinevad proovide kogumise või siis valimi moodustamise strateegiad just nüüd masinõppest lähtuvalt, ehk et me peame natuke võib-olla mingeid asju ümber mõtlema, et kui me tahame nagu just eelkõige siis masinõppemudeleid ja just lauspinnalisi teha, siis siiamaani me pigem oleme, seda kutsutaksegi nii-öelda mugavus- või huvipõhiseks proovi võtmisega, ehk et mugavus tähendab siis seda, et noh, eks muidugi teadlastel on ka tihtilugu ikkagi, et noh, mina olen Tartus, on ju, ega ma proovialasid, Saaremaal oleme ikka nagu, võib-olla lähed, aga selles mõttes on lihtsam leida neid alasid on ju Tartu ümbert, siis see võtab kõik aega. Ja pluss see, et ta huvipõhine, et noh, et me vaatamegi sinna, kus on näiteks kas suurem elurikkus või suuremad kasvuhoonegaaside emissioonid, on niisugune tavaline pilt teadlast tavaliselt vähemalt ei huvita. Ja tegelikult on see ka meie seires, isegi mitte teadluses, vaid tegelikult ka meie seires. Näiteks vee kvaliteedis enamasti on väga palju seireandmeid meil reostunud jõgedes, aga puhastes meil väga ei ole, et meil on hästi palju seirepunkte nagu seal ja siis meil on jällegi kallutatud valim. Ühesõnaga, me pigem oleme nagu kaardistanud siis niimoodi, et kus midagi on nagu kas huvitav või vajalik parasjagu olnud, aga mitte modelleerimise seisukohalt. Kuidas siis tegelikult, ütleme, soovitatakse tänapäeval masinõppe jaoks on hakatud andmeid, proovide võtmise strateegiaid tegema nii, et kui te kujutate ette, et meil on tegelikult keskkonnatingimused, et siin on toodud lihtsalt 3 keskkonnatingimust, noh, me aju ei ole võimeline väga palju dimensioone ette kujutama, aga tegelikult on siis, ütleme, siin on nõlva, kalle, niiskus ja pH, aga tegelikkuses, kui me teeme masinõppemudelit, on meil võib-olla 80 dimensiooni ehk on nagu 80 erinevat kombinatsiooni ehk seda kutsutakse tunnusruumiks, et me kaardistame kõik tunnused, mida me mudelis kasutame. Ja üritatakse siis klasterdada nii-öelda olemasolevad või nii-öelda erinevad need tunnuse väärtused sarnased gruppidesse, ehk et tunnusruumis tehakse sellised klastrid, mis on siis need on omavahel võimalikult sarnased ja samas need klastrid ise üksteisest paiknevad tunnusruumis võimalikult kaugel ja igast sellest klastrist peaks siis võtma ühe punkti nii-öelda väärtuse. Ehk et nendest peaks olema nii-öelda esinduspunktid olemas. Oluline, et sellega siis kaetakse ära, et tunnusruum on vajalik nagu ära kaardistada, et meil on kõik tunnuste kombinatsioonid nagu olemas, pluss siis see, mis me väljas nii-öelda kaardistame. Oluline siinjuures on siis teada seda, et geograafiline ruum ja tunnusruum ei ole tihtilugu üldse omavahel kuidagi seotud, ehk et kui need punktid siin tunnusruumis võivad olla omavahel ütleme siis väga lähestikku tunnusruumis, siis geograafiliselt võivad nad olla Eesti erinevates otstes. Ehk et sellepärast ei kehtigi see reegel, et kui me lihtsalt teeme näiteks regulaarse võrgu või lähme kuidagi, et eeldame, et üksteise lähedal olevad punktid on sarnased, mis geograafias üldiselt suures laias laastus on reegel, et Dobleri esimene seadus või geograafia esimene reegel, aga see ei ole alati nii, meil võivad olla väga kaugel üksteisest punktid geograafiliselt ja nad võivad olla väga sarnased ja võivad ka vastupidi olla. Ehk et selles mõttes modelleerimise seisukohalt või masinõppe proovi võtmise strateegia seisukohalt tuleb ära kaardistada kogu tunnusruum ja geograafiliselt ka vaadata, et kus kohas nad on, et tegelikult siis mudel saada nii-öelda paremaks. Nii, ja kokkuvõtteks põhimõtteliselt, mis mu pika jutu mõte on siis see, et masinõpe ei asenda välitöid, tegelikult on välitööd ja erinevad mõõtmised olulisemad kui kunagi enne, aga neid tõenäoliselt neid tuleb pigem teistmoodi planeerida, kui me tahame sellest teha selliseid mudeleid, et neid ei saa enam päris sellise põhimõttega teha, nagu on siiamaani tehtud. Mudelite treenimiseks pigem on vaja vähem andmeid, aga hoolikalt valitud, et see kontseptsioon, et masinõppesse lihtsalt on hästi palju vaja, tegelikult ei ole vaja palju. Piisab ka ainult 50 punktist, aga need olema väga hästi valitud ja väga hästi esindus, just täpselt see tunnusruum ja geograafiline ruum, need peavad olema hästi esindatud ja sellisel juhul võib saada nagu väga hea mudeliga väga väheste andmetega. Ja et masinõppe koos kaugseirega kindlasti ei asenda välitöid ega ka tegelikult füüsikalisi mudeleid, et see pigem aitab siis neid
täiendada. Ehk et need mõlemad töötavad ainult kombinatsioonis, sest masinõppe ja kaugseiret vajavad välitöid, et üldse nendega midagi saaks teha. Ja teistpidi, kui me saame masinõppest ja kaugseirest mingisuguseid andmeid, siis need täiendavad seda teadmist, mida me juba oleme võib-olla saanud ja töötavad nii-öelda tegelikult koos tandemina. Ja kokkuvõttes jah, et masinõppemudelite ja kaugseirega, ütleme, elurikkusest ja süsinikuringest tõenäoliselt on võimalik umbes 40–60% varieeruvusest ära kirjeldada, 60% on isegi väga optimistlik, pigem sinna 40–50% ringi läheb see, et mis me saame nagu ära kirjeldada, ehk et siis ülejäänud jällegi 50% näiteks me ei saa piisavalt täpselt ära kirjeldada. Ehk et kui me alustasime selle joonisega, et meil on teada siis 0,02% Eestit, siis masinõppe ja väga heade treeningandmetega ja kaugseirega on võimalik võib-olla 40% või siis 50% ära kirjeldada selle 0,02 asemel, aga mitte 100%. Aitäh kuulamast! Ja kui on küsimusi, siis vastan hea meelega. Aitäh, Evelin, ja siinkohal lõpetan ka salvestuse. Nii et kõik, kes vaatavad järele, siis järgmine kohvihommik on sügisel.